Este jet parece pequeño, pero durante años fue uno de los más rápidos del mundo. Es el Learjet 24, una evolución extrema del Learjet original. Volaba por encima de los 15.000 metros y podía rozar Mach 0.8, cifras que muchos aviones comerciales aún hoy no alcanzan. Su secreto estaba en el peso reducido, el ala afilada y un diseño pensado para el rendimiento, no para el confort. Por eso fue elegido para misiones científicas, vuelos de investigación y operaciones especiales. En todo el mundo, el Learjet 24 no nació para el lujo, nació para volar más alto y más rápido que todos. Seguime para conocer los aviones civiles que empujaron los límites.